Олег Николаевӑн халӑх штабӗнче малтанхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Суйлава вӑл хӑйне хӑй тӑратнӑ, ҫавна май унӑн 5000 ҫынна алӑ пустармалла. Регион ертӳҫин кандидатурине ырлакансем ытларах та пулнӑ. Халӑх штабӗ ӗҫлеме пуҫланӑранпа 20 кун иртнӗ. Ҫак тапхӑрта республикӑра пурӑнакан 8000 ытла ҫын хӑй шухӑшне пӗлтернӗ. Олег Николаев штабӗн ӗҫӗшӗн яваплисем За Николаева пӑнчӑ.ру сайт йӗркеленӗ. Унта кандидатӑн суйлав умӗнхи программипе паллашма май пур. Ҫавӑн пекех районсенче халӑх штабӗсем ӑҫта вырнаҫнине пӗлме пулать. Шупашкарта пурӑнакансем те, районта пурӑнакан суйлавҫӑсем те питӗ пысӑк интереспа ҫӳрерӗҫ штаба. Паянхи куна вӗсем 8400 кунта килсе, штаба килсе хӑйсен аллисене пусрӗҫ. Унсӑр пуҫне тата пинте ҫӗр госуслуги порталӗ урлӑ хӑйсен сасӑсене пачӗҫ. Ну, эпир ӗнтӗ пӗлетпӗр, суйлав комиссине 5000 сасӑ памалла. Кунта ӗнтӗ ҫавна палӑртма пулать. Ҫак цифрӑсем вӗсем суйлавҫӑсем Олег Николаевӑн кандидачӗпе интересленнине пӗлтерет, ӑна шаннине пӗлтерет ман шутпа. Олег Николаевсӑр пуҫне суйлава хӑйне хӑй тепӗр ҫичӗ ҫын тӑратнӑ. Вӗсем Юрий Шакеев, Николай Коклейкин, Андрей Ильдименов, Юрий Сидоров, Роман Васильев, Максим Чепель тата Петр Петрянкин. Пурин те муниципаллӑ алла витӗр тухма суйлавҫӑсене алӑ пустармалла.